Oke, aku yang pertama nih. Di sini pink, di sini white, di sini purple, di sini blue. Benar dua. Langsung bener dua. Awas bentar. Di sini purple, di sini pink. Benar satu. Di sini purple. Di sini white, di sini di sini pink, di sini white. Ayo. Ke watak mea ke. Cat. Di sini pink. Ih, suka langsung ke IQ me, kaca suara me. White. Di sini blue. Benar satu. Ayo. Di sini ya. Di sini white, di sini blue, di sini purple. Benar. Kok. Yeay! Amo, tamo, ni noh menang-menang.